Mi nombre es Antonio del Solar Retamoso, natural de Huamanga, de la provincia de Huamanga, departamento de Ayacucho. Tuve una niñez, como todos creo, acá en Huamanga, en el barrio de San Blas. Mis padres son Javier del Solar y Perpetua Retamoso. En mi familia, soy el menor de 7 hermanos. De mi familia nadie es músico, yo soy, como dije, el menor. Soy el único que se dedica a la música. Un poco por la influencia de mis hermanos mayores, que les interesaba o les gustaba el canto y el teatro, a uno en particular. Y ellos un poco me inculcaron el arte, ¿no?, de la música. Ahí empezó el gusto por la música y también en el barrio de San Blas. San Blas es un barrio muy musical. Sabemos que incluso Raúl García Zárate vivió acá y muchos artistas, guitarristas también. Entonces yo desde niño veía eso y fui influido en el arte de la música. Hola, ¿qué tal? Soy Diego Alejandro Vega Reyes, bajista, contrabajista. Soy originario de acá de la ciudad de Ayacucho. Pertenezco a la Orquesta Sinfónica de la Dirección Desconcentrada de Cultura de la región de Ayacucho. Mi vida siempre ha estado llena de música, siempre he estado rodeada de música. Mi papá es músico, tengo 2 hermanas también que son músicos. Y bueno, siempre me ha gustado lo que es el bajo y el contrabajo. Me llamo Irving Cajamarca Barbosa, soy de la región de Pacaycasa, Ayacucho, Huamanga. Mi familia también es de Pacaycasa. Mi familia no son netamente músicos, mi hermano y yo somos los únicos músicos de la familia. Tenemos presentaciones, o sea, me gusta el violín porque encontré el gusto musical en este instrumento, especialmente cuando tocamos nuestros huaynos, ¿no? La música ayacuchana que tenemos. Mi nombre es Iván Gustavo Márquez Sánchez, yo soy procedente de Huanta. Ninguno de mis familiares toca música, soy el único. Me dediqué a la música porque siento que es un gran arte que debe cultivarse. Mi nombre es Iván Gutiérrez Ulca, soy de acá, de la ciudad de Ayacucho, Huamanga. Bueno, tengo ciertos tíos que tocan guitarra, ¿no? Y al inicio, por ejemplo, yo y mi hermano hemos intentado tocar o iniciar con la guitarra. Comenzó con la guitarra. A mí no me ha llamado tanto la atención mucho la guitarra, pero cuando escuché el violín sentí que era lo que me gustaba, ¿no? Y quería, si agarrar un instrumento, quería yo comenzar con el violín. Y pues también aprecio o valoro la música ayacuchana porque todos, ¿no? Cada uno de nosotros como músicos hemos crecido escuchando nuestra propia música y podrías decir, quieras o no, tienes la música dentro de ti. Mi nombre es Isakura Ayala, he estudiado en María Auxiliadora de Huanta. Yo estoy en la orquesta aproximadamente ya 3 meses. Soy de Huanta y un profesor de aquí, más o menos, me invitó como él me enseñaba y así nos fuimos formando, como a mí me gusta la música y todo eso. Yo toco el violín, soy violín 2 en la orquesta y aprendí en Huanta, así los profesores que me enseñaron.
Mi nombre es Cristian Pavel Chuchanangulo. Nací en la ciudad de Huamanga, pero me formé en Huancavelica. Estudié ahí toda mi inicial y primaria. Después me formé en la ciudad de Huanta y llegué a Huamanga para mis estudios superiores. Me gusta la música desde pequeño. En mi familia no hubo un entorno musical, nadie toca un instrumento, pero me llamó siempre la atención desde pequeño. Mi nombre es Joana Saxa Melgar, soy de acá, de Ayacucho. Estudié en el colegio María Auxiliadora, de acá también de Ayacucho, y me formé en la Escuela Superior de Formación Artística Pública Condorcunca de Ayacucho en el nivel superior. La especialidad música, violín. Hola, mi nombre es Nieves Castañeda Neira, soy de Coracora, del colegio, mi secundaria lo estudié en el colegio Cristo Rey número 12 de Coracora. Bueno, después me vine para aquí, para Huamanga, a estudiar música en la Escuela de Formación Artística Condorcunca, y ahí terminé lo que es música. Soy Eduardo, soy natal de Ayacucho, Huamanga. Mis estudios lo hice en la Escuela Mariscal Sucre, estudios primarios, y estudié Mariscal Cáceres, la secundaria. Ya egresé el 2010 del colegio y decidí estudiar música en el año 2013, postulando e ingresando a la Escuela Superior de Formación Artística Condorcunca. Y bueno, desde entonces que ya ha pasado el tiempo, ya egresé. Hola, yo soy Flor María Majero Alba, nací acá en Huamanga, Ayacucho. Yo estudié en el colegio Luis Carranza y bueno, al terminar mis estudios yo pensaba estudiar en la universidad, en la UNCH, ¿no? Lo que es las carreras de salud, pero hubo un tiempo en que me decidí a estudiar lo que es la música. Empecé a estudiar desde básica y bueno, soy estudiante del violín. Y ahora pertenezco, bueno, a la orquesta de Huamanga, Ayacucho. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Elizabeth Pareja. Soy violinista. Yo estudié en la Escuela Condorcunca acá en Ayacucho, pero muy aparte de eso me he estado preparando en Lima, en el conservatorio y en la Escuela Suzuki, que para mí eso fue muy importante para mejorar profesionalmente hablando. Me he dedicado más a la preparación en bebés, que creo que sería mi especialización, ¿no? Que es música para bebés, estimulación temprana musical. Y bueno, ahora estoy en la orquesta, tocando la viola, ejecutando la viola, experimentando con este instrumento musical que me parece todo un mundo y muy apasionante. También es muy lindo pertenecer a una organización en la que estamos como ahora, que es la Orquesta Sinfónica, siempre con miras hacia un futuro, porque queremos que Ayacucho tenga un espacio musical donde todos sean aceptados, ¿no? Mi nombre es Boris Kendall, yo soy natural de Tacna, he vivido allá, estoy aquí en Ayacucho recién desde el 2016, pero vivo en Huanta y desde Huanta vengo acá a la orquesta. Yo soy flautista, esta es mi especialidad. Estudié en varios lugares, pero completé mis estudios en el mismo Tacna, en la Escuela de Música de allá, la ESFA Francisco Lazo. Y desde ahí vengo hasta acá,
Me enteré de la orquesta cuando hubo una audición el año pasado, en febrero si no recuerdo mal. Vinimos acá, nos presentamos en el auditorio, pues, y desde ahí he seguido participando, comprometido con este proyecto. Lo hago por amor a la música, porque me gusta hacerlo. Es mi pasión. Y aunque de repente no haya alguna remuneración, pues es por el simple gusto de tocar, pasión por la música.
Yo estudié en el Colegio San Ramón de Ayacucho, la primaria y la secundaria. Y un poco ya en secundaria con los amigos, conocí amigos que les gustaba la música. Nos juntamos entre ellos, hicimos un poco de música. Había un profesor que, bueno, José Chocos Alzamora, que en paz descanse, un poco nos inculcó también el arte. A mí me interesó mucho la guitarra desde muy pequeño. Entonces con este profesor me empezó a gustar más, quiso hacer él era director de la tuna universitaria en ese tiempo, hablamos de la década del 80, 90. Bueno, yo en secundaria estuve en el 93 más o menos y allí él quiso hacer la tuna en el colegio y eso fue que me inspiró prácticamente a tocar la guitarra y con unos amigos también del barrio de Santana, que es cerca acá, hicimos una agrupación pequeña donde integraban incluso personas ya mayores, me enseñaron a tocar la guitarra, el charango, el roncador, ronroco creo que le llaman. Y también un poco incluí en esto de la zampoña, la quena, pero poco, ¿no? Y eso fue lo que me hizo decidir prácticamente por estudiar música. Entre muchas cosas, ¿no? Uno tenía que elegir y bueno, en una casa decir voy a estudiar música no era tan normal hace unos 25 años ya casi. Pero bueno, me incliné por esto, igual postulé a la universidad, pero lo que pudo más en mi vida fue la música. Bueno, al concluir los estudios en San Ramón, decidí estudiar música, ¿no? Y en contra, obviamente, de mis padres, porque, como dije, soy el menor de 7 hermanos. No querían aceptar, porque siempre el estudio de la música, o la música en sí, ha estado ligado a la bohemia y todo esto, al menos acá en Ayacucho, en nuestra sociedad. Entonces, a pesar de todo eso, yo postulé a la Escuela Superior de Música de Ayacucho, a la Escuela Condorcunca, donde hice todos mis estudios y soy egresado de ahí, incluso fui profesor, ¿no? En estos momentos no, pero bueno, he hecho prácticamente toda mi carrera, desde terminado la secundaria hasta hoy en la Escuela de Música de Ayacucho. Yo recuerdo cuando era 7, 8 años, mi papá tenía una sala de grabación y pienso que desde ese momento a mí me llamó la atención qué es la música, porque venían artistas reconocidos, ¿no? En lo vernacular, en el folclore, que venían los apus a mi casa, bueno, a su estudio, ¿no? Magda y varios, y yo les escuchaba. Yo creo que desde ese momento entró más en mí lo que es la música. Y así pasaron los años, pues se cerró el estudio de mi papá y dejé de frecuentar lo que era la música. Ya fue en el año 2008 o 2009 que empiezo ya ejecutando el instrumento de guitarra y haciendo grupos, ¿no? Como todos, bandas de rock, que a los jóvenes les gusta. Y es ahí cuando egreso, termino y hacía ya música con mis amigos, varios de mis amigos de la escuela, del colegio, y gente que conocí en la calle, ¿no? Amigos también. Y pues ingreso a la universidad, en la San Cristóbal, en el año 2011, ya con motivo de las huelgas y todo ello. Decido ir a recibir clases en la escuela de música. Y pues ahí decidí que en el año 2013 postulara lo que es a la escuela de música, ¿no? Ingreso y ahí empiezan mis estudios ya más serios en lo que es la música, ¿no? Y es ahí donde te das cuenta de que cuando entras como un hobby de música, llegas a ver que no simplemente es un hobby la música, es un estudio, es una carrera, es algo profesional, como cualquier otra carrera, como medicina, como ingeniería. Es una carrera que no es muy valorada, ¿no? Mucho menos en Ayacucho. O sea, tú eres músico, eres borracho, te dicen. Y eso es así, eres bohemio, eres así. Y creo que nosotros, la nueva generación, debemos cambiar eso, esa idea, ese estereotipo de decir a los músicos que son borrachos, todo. Y bueno, ¿no? Y eso yo creo que fue
me motiva también que Ayacucho tenga una orquesta o tenga muchas cosas en el ámbito musical más profesional, ¿no? Obviamente tenemos grandes músicos ayacuchanos que han trascendido a nivel mundial, ¿no? Hace poco también falleció Raúl García Zárate, uno de los mejores guitarristas para mí. Y es llegar a eso, no trascender. Llegar a nosotros también a ser. Y ahora como estoy integrando la orquesta, pienso trascender, ¿no? O sea, llegar a algo que Ayacucho no tuvo en un inicio, ¿no? Sí hubo intentos, siempre lo hubo, pero nunca llegaron a más. Y creo que esta vez necesitamos y debemos hacer que esto crezca, que Ayacucho tenga la Orquesta Sinfónica Regional de Ayacucho. Acá en Ayacucho viven bastante lo que es su cultura musical. Tienen una cultura propia, muy rica, por cierto, y que si no es que a todos, a la mayoría les gusta, lo viven, se esfuerzan por estar presentes en esto. En Tacna la cultura es muy diferente, bastante. Y de por sí voy a tocar un tema sencillo en los que es huaynos. Allá no hay, o es muy poco. En cambio acá los jóvenes, los niños, más aún los adultos escuchan, bailan, los carnavales, los huaynos, yarabís y demás. En cambio allá no, es otro tipo de cultura. Respecto a la música, con mis padres, mi papá es guitarrista, bajista. Él se ha abocado más a la música popular. Él toca más lo que es música criolla, música folclórica. Y bueno, también es uno de los músicos reconocidos acá en Ayacucho. Ha pasado por varios grupos trascendentes también. Ahora ya está un poquito más abocado a la música criolla, que también es muy buena también acá en Ayacucho. Yo pienso, por mi parte, que he venido, la música viene de él en mí. Por esto que siempre desde niño me ha inculcado con la música. Siempre, como repito, mi vida siempre ha estado rodeada de música. Y bueno, no podía ser ajeno a esa tendencia, ¿no? A la tendencia de también tocar un instrumento y bueno, ser mejor cada día. Bueno, desde niño siempre me ha gustado la percusión. He sido percusionista primero en lo que es percusión menor, tarola, platillos, un poco lo que es batería. Pero de ahí creciendo pasé por la banda del colegio, agarré trompeta, agarré trombón. Pero de ahí yo ya sabía de la existencia del bajo y me metí de lleno al bajo y bueno, posteriormente al contrabajo, que es ahora mis instrumentos fuertes, los instrumentos que más domino. Bueno, aparte de esto también sé tocar guitarra, un poco de charango, algo regional. Y bueno, esa sería mi trayectoria musical, mi instrumento principal, bajo y contrabajo. Mayormente nosotros cuando nos inclinamos a algo musical es porque nuestros papás o porque hemos visto o porque nos agradó. Entonces en mi caso fue eso, poco a poco yo lo empecé cantando y luego empecé ya incorporándome a un instrumento musical, que en este caso es el violín. Elegí música porque siempre lo he llevado conmigo, ¿no? Desde que era muy pequeña, mi mamá prácticamente es la que me orientó con el canto, se podría decir. Y también viendo a mi hermano mayor, ya que él también tocaba el violín, aunque bueno, es multifacético, tocaba muchos instrumentos y me llamó bastante el violín. Así que, como siempre, me ha llamado la atención los sonidos, el canto, el violín, la guitarra. Es por eso que decidí estudiar lo que es la música. Considero que nuestra música aquí en Ayacucho es tan rica, no tenemos nada que envidiar a las otras provincias, cada uno tiene lo suyo. Pienso que
los tiempos han cambiado, estamos nosotros adaptándonos a diferentes estilos y eso es bueno porque nos permite mantener viva nuestra cultura y es tan rico. Nosotros los jóvenes, los que vienen después, debemos de sentirnos tan contentos, tan orgullosos y debemos trabajar porque esto no muera. Debemos continuar a hacer cosas diferentes, adaptar y todo ello para que todo esto continúe, ¿no? Y podamos seguir creciendo como cultura, como música ayacuchana. Cuando era pequeño la música era como un pasatiempo, algo divertido, algo que me gustaba mucho hacer. Pero de un tiempo a este la música se convirtió como ya una pasión para mí. Una de las razones, uno de los motivos, vivir para la música o vivir por la música, es una de mis inspiraciones, de mis metas o la filosofía más o menos que manejo y que me gustaría compartir, inculcar con muchos compañeros, amigos, sobrinos, familiares, sí. La música creo que me ha dado muchas oportunidades. Desde pequeño, joven, siempre me ha gustado, de alguna manera siempre he estado metido en la música, por voluntad propia también, obviamente, y hasta que llegué a la escuela. O sea, básicamente llegué a la escuela sin conocerla, fue por un amigo que me dateó, y bueno, y tal vez eso fue un poco que me sorprendió muchísimo, ¿no? O sea, la Escuela de Música Condorcunca ya tiene muchos años formando aquí en la ciudad de Huamanga, pero yo estaba en Huanta como unos 4 años y nunca había escuchado de la escuela y eso que estamos muy cerca, ¿no? Y yo no sabía por qué la escuela no es tan conocida, al menos como yo creo que no es muy conocida. Algunos sí creen que sí, pero yo pienso que no y debe haber algo, falta algo seguro hoy. Lo que me interesa más de la música ayacuchana es la influencia que tiene aquí, porque yo veo en los jóvenes, en los niños, que el que menos pues conoce sus canciones, las canta, las toca, o si va a aprender a tocar un instrumento, pues quiere aprender música ayacuchana, siempre los guaynos. Y eso es lo que rescato bastante, el amor que tienen por su cultura, la identidad que tienen con lo suyo. Y sí, eso es lo mejor para mí. Bueno, en la escuela de música conocí muchos amigos muy buenos músicos, entramos con ese ímpetu de aprender. Lamentablemente o afortunadamente la formación de la escuela de acá, la escuela Condorcunca, es una formación artística, pedagógica y no netamente musical. Entonces teníamos que buscar alternativas musicales, ¿no? En un inicio hicimos un grupo, recuerdo que se llamaba Incógnita, que no teníamos nombre y nos bautizaron con ese nombre, con varios amigos. Luego de esa travesía, que eso fueron como 3 años, entre los 16, 17, 18 años, a los 18 años pude integrar el grupo Los Huarpas, que era el grupo en boga de esa época, ¿no? Incluso con Los Huarpas llegamos al Festival Internacional de la Cerveza Cusqueña, eso fue en el 99, jovencitos. Bueno, unos adolescentes, ¿no? Ese grupo fue el que dio muchos lauros a Ayacucho. Luego de eso integré el grupo Cihuargente, donde estuve muchos años y de algún modo también pude ser el director musical y el director general prácticamente en la agrupación. Luego, después de muchos años, decidí también hacer otro grupo que tuvo el nombre, o tiene, ¿no? Ahora actualmente el nombre de Majaretas, con los cuales llegamos incluso a un concurso en Lima, donde llegamos hasta la semifinal, se llamaba La Banda, donde concursamos con muchos grupos, muchas bandas reconocidas a nivel nacional. Lamentablemente no pudimos lograr el objetivo porque fuimos con las miras de ganar, ¿no? Como todos, creo, y Ayacucho ahí y en muchas ocasiones demostró que tenía mucha música, mucho talento. Actualmente, obviamente, estoy con ese grupo, produciendo ya el disco con otro formato, con otras miras también de llevar la música ayacuchana, la fusión al Perú y al mundo. Y en toda esta travesía, hace unos, 2 años, nace esa inquietud de algunos jóvenes de formar una orquesta sinfónica en Ayacucho.
donde de algún modo yo soy invitado a esto, ¿no? Entonces, yo nunca había tenido una experiencia de ese tipo. Bueno, por mis estudios en la escuela de música sí, ¿no? Tenemos algún tipo de contacto, conocimiento, pero no de haber formado una orquesta en sí. También por el instrumento que yo estudié, que era la guitarra. Y la guitarra obviamente no es parte de una orquesta sinfónica. Entonces me invitaron un poco para asesorarlos, para ver sus ensayos nada más, y me gustó la idea, me gustó, vi que era un mundo distinto para mí, muy interesante, que requería de mucho estudio, mucho trabajo, y realmente me interesó y nos aventuramos a hacer una orquesta, ¿no? Bueno, con esa asociación, con esa orquesta la empezamos en noviembre del 2017. Bueno, empezamos esa travesía, hicimos nuestro primer concierto el 27 de marzo de este año, y todo fue realmente una experiencia muy, muy bonita. Teníamos que estar dentro de la producción, de la preparación del concierto, los ensayos, el sonido y todo un sinfín de cosas. Pero lamentablemente esto un poco se fue diluyendo porque las personas que estaban encargadas de esa asociación, porque era una asociación, contrataron a una persona que venía de Lima, y bueno, yo tuve que salir prácticamente, ¿no? Y bueno, estuvimos un par de meses un poco desligados de la orquesta hasta que el Ministerio de Cultura, la Dirección Desconcentrada de Cultura de Ayacucho, nos convoca para nuevamente hacer la orquesta. Esto fue por el mes de julio, más o menos, julio, agosto. Y nos juntamos con algunos jóvenes y decidimos hacer esta orquesta. Dijimos, ¿por qué no? O sea, ¿por qué no hacerlo a título personal? A una cuestión de que nosotros queremos formar una orquesta sinfónica en Ayacucho con personas de la región, con personas que realmente quieran la música, amen la música y vivan para la música, no ese concepto equivocado que tenemos muchos músicos o tienen, que viven de la música, ¿no? Eso un poco hay que sacarlo, desterrarlo y decir yo vivo para la música. Y así nació esto, ¿no? Y empezamos los ensayos, empezamos a hacer un poco la convocatoria a jóvenes egresados de la escuela de música, algunos estudiantes e incluso jóvenes de colegio. Yo tuve una experiencia hace 3, 4 años, trabajé en el Colegio María Auxiliadora de Ayacucho, en el taller de música obviamente, y conocí jovencitas, niñas muy talentosas. Realmente Ayacucho es una ciudad muy musical. Y justamente 2 niñas están integrando la orquesta en la actualidad, ¿no? Una en la percusión, Luciana Vega, y la otra niñita en la flauta, ¿no? Adriana Vega, las hermanas. Y un hermano más de ellos que toca el bajo, ¿no? Lamentablemente no contamos con instrumentos, no podemos contar con un contrabajo, y él, bueno, toca el bajo electrónico. Y es una experiencia muy hermosa. Bueno, a raíz de que estuvimos haciendo esto con el ministerio, pudimos hacer el primer concierto. Prácticamente nuestro debut fue el día del lanzamiento del Bicentenario, donde nos convocaron para poder interpretar el himno nacional, ¿no? Y fue una experiencia realmente muy bonita y muy satisfactoria para nosotros, donde el nivel de producción era milimétrico, ¿no? Porque, bueno, llegaba el presidente de la República, la ministra de Cultura, no era para menos, ¿no? Y Ayacucho fue sede del lanzamiento del Bicentenario, y eso realmente para nosotros, los 30, 35 integrantes que somos, fue todo un orgullo, ¿no? Estar ahí y con músicos ayacuchanos, personas ayacuchanas comprometidas por el arte y la cultura de nuestra región, por salvar esto, ¿no? Incluso quisimos tocar algunas melodías propias de la región, pero bueno, esas son cosas que pasan, ¿no? Dentro del protocolo no pudimos incluirlas. Bueno, en lo que hacen en Coracora la música es muy folclorista. La música interpretada ahí en Coracora es más el canto, el huayno, el yarabí, el carnaval, y tenemos muchos músicos allá en Coracora. Casi todos los que son de Coracora
interpretan canciones muy bonitas, ¿no? Y tenemos muy buenos artistas, guitarristas especialmente en Cora Cora. Y es muy buena, la formación allá es muy buena porque hay academias de música que te inculcan a cantar. Bueno, la orquesta, cuando se lanzó la propuesta, nosotros que somos instrumentistas, en este caso de arcos, de violín, no teníamos oportunidades prácticamente acá. Entonces buscábamos oportunidades aquí en Huamanga donde tocar, donde ejecutar nuestro instrumento. Entonces nos enteramos que estaba incorporándose lo que es la orquesta sinfónica, entonces sin pensarlo dos veces nos vinimos acá. De esperar un pago no lo esperamos porque nos gusta, estamos acá desde temprano, estamos a la hora de nuestros ensayos, estamos puntuales en nuestros conciertos. Yo creo que eso es la base fundamental de los músicos. Por amor a la música estamos acá. Somos un grupo pequeño, pero estamos ahí tratando de sacar adelante a la orquesta sinfónica, ¿no? Entonces lo que quisiera más adelante es que los jóvenes de Ayacucho se incorporen y vean la oportunidad aquí en la orquesta de música, que bienvenidos van a estar acá en la orquesta. Hablando de la orquesta, yo soy violinista en la orquesta, violín 2, y pues mi compromiso es al 100%, sinceramente, como lo comento, es llegar a trascender, ¿no? Como músicos, hacer todo para revalorar la música en un formato distinto. Bueno, la idea y el concepto también de la orquesta es lo siguiente, ¿no? Hacer música ayacuchana, y el objetivo de la orquesta, más que tocar música académica o clásica o europea, como se le llama, es también hacer un formato, una forma musical, de llevar la música ayacuchana, lo folclórico, a un formato de orquesta sinfónica, ¿no? Que es la intención, y con ello trascender, llevar a otro nivel, por así decir, la música ayacuchana, en general, música ayacuchana, puede ser pumpín, puede ser jarauis, infinidad de formas musicales que se encuentra acá. Y ese es uno de los objetivos de la orquesta. Y yo, mi compromiso de mi parte, bueno, uno es dar el 100%. Y yo, aparte de ser violinista, soy el coordinador de todo esto, y es una chamba muy amplia. Y hablar de si es que nos pagan o no nos pagan. Y creo que es también un objetivo también de nosotros como músicos, ser revalorados, tal vez siendo pagados, remunerados, ¿no? Y se está buscando. Esperemos que trabajando con la DDC se pueda lograr todo eso, ¿no? O sea, llegar como Cusco. Cusco, obviamente, también no inició todos pagados, ya, y ha tomado su tiempo, y ahora ya van ellos 10 años, y nosotros estamos empezando ya recién, y pues es un camino también muy largo, ¿no? No veamos que ni bien empezó y ya estamos pagados. Eso no es cierto, que varios también hablan eso. Y pues más que nada es hacer música, ¿no? Es amor a la música, es lo que te gusta, es lo que nos gusta, y eso es más que nada. La música tradicional de Ayacucho es muy compleja. Existen distintas variantes por cada pueblo, por cada sociedad que hay en Ayacucho. Existen distintas variantes de la música ayacuchana. Muchos piensan que la música ayacuchana es solo el huayno, pero no es así. También existe la danza tijeras, los pumpines, los chimaichas, y hay una gran variedad. Lo que queremos acá en la orquesta es hacer de esas músicas tradicionales, muy recónditas en Ayacucho, hacerlos en sinfónico, como es lo que estamos haciendo. Como ahí hay temas muy tradicionales, como es la suite ayacuchana, el mix de huaynos que tocamos, que suenan muy bien en la música sinfónica, y eso es lo que nosotros queremos abocarnos. Queremos agarrar la música regional, la música tradicional de Ayacucho, y hacerlo para una orquesta sinfónica, y ese es nuestro trabajo acá en Ayacucho. La invitación a la orquesta llegó por un compañero que se llama Edward. Me invitó para ser parte de un grupo de muchachos que van con el interés de formar una orquesta, y el objetivo era poder llevar la música ayacuchana en el formato de orquesta a más lugares, que se escuche por todo el Perú,
y que no, cómo no el extranjero, ¿no? Al final ese es el objetivo. Me interesó mucho, pues también comparto la idea de poder revalorar, inculcar y llevar siempre lo más lejos la música ayacuchana por mis raíces, obviamente, ¿no? Por mis padres, mi familia, y personalmente también me gusta mucho. Y también por aprender y saber mucho más sobre esto. En la orquesta, de hecho, todo es voluntario, no hay un pago de fondo, no hay nada. Todos estamos aquí por amor a la música. Creo que ese es lo que más nos mueve, la mayor motivación que tenemos, el amor a la música. Y bueno, todos esperamos que este proyecto salga, que surja y que pueda de aquí a un futuro pues, ser notorio en todo el Perú, ¿no? Y como la orquesta me gustaría que esta crezca mucho más, y más aún todavía me gustaría soñar en que no solamente sea una orquesta juvenil o de mayores, sino que también exista la orquesta infantil, puesto que tenemos tanto talento en los niños también y esto falta explotar. Y considero que ellos son tan buenos dentro de Ayacucho, hay tanto producto y los niños son parte importante de toda nuestra ciudad. Me gustaría ver Ayacucho muy grande, musicalmente, con grandes orquestas juveniles, infantiles y todo tipo de cultura dentro de nuestra región. Si se cultiva la música desde muy temprana edad, se desarrollan diversas capacidades en los niños. Entonces van creciendo con un entorno musical ya interiorizado. No tiene que esperar a los 7 años para aprender a tocar o a hacer música. Puede hacerlo desde que es muy pequeño, incluso desde que está en el vientre de su madre. Entonces, creo que es una manera muy linda de llevar y guiar hacia los niños, hacia la música. Bueno, una visión que tengo de la orquesta es ya una orquesta grande, dentro de unos 5, 10 años, quizás menos, sobre ya una orquesta más tecnificada, más estructurada, ya no con bajo, con contrabajo, quizás algunos instrumentos que no son muy fáciles de conseguir, y sobre todo también los instrumentistas. Me imagino una orquesta mayor estructurada, una orquesta muy sólida, con buenos elementos, buenos instrumentistas, bueno, nuestro director que siempre nos ha apoyado, y sobre todo, o sea, llegar a ser a un nivel profesional musical de mayor rango. Yo me veo acá 5 años, sinceramente, con una orquesta ya formada. O sea, yo pertenecer a este proyecto ya formados. Uno, sinceramente, haber logrado el objetivo de ser reconocidos en Ayacucho, ¿no? Y bueno, nuestro objetivo, bueno, para mí, y para todos, creo que llegar al bicentenario siendo reconocidos, creo yo. Uno, con una resolución del ministerio. 2, reconocidos por la comunidad o por la ciudad, por la gente ayacuchana, por nosotros. Creo que eso también sería algo bonito, ¿no? Que ya la gente te conozca. Yo me veo, 1, en eso. 2, haciendo conciertos ya muy grandes y en lugares grandes, ¿no? Uno de los objetivos para mí cuando inicié sería tocar algún día en el Gran Teatro Nacional, ¿no? Y tocar no con música europea, clásica o académica, como se le puede decir, sino haciendo música ayacuchana, huaynos, jarauis, pumpín, en formato de orquesta. Y creo que eso sería, ¿no? O sea, verme acá 5 años y haber tocado, no tocar acá 5 años, sino ya haber tocado en el Gran Teatro Nacional, tocando nuestra música ayacuchana, en formato de orquesta. Y pues, depende de ello, ¿a quién no le gustaría ir con todo esto, con esta música, al extranjero, ¿no? A Europa, América del Norte, ¿no? A Europa. Y conquistar nuevos escenarios, nuevos teatros, ¿no? Con la música ayacuchana, revalorando, ¿no?